Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tut nawng e agrin nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, hkum tsup ai tsawra myit ngu ai ga baw hta rau sha anhte Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Shawng nnan, Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 14 hta e, dai nlang hte a ntsa e hkum tsup re ai, makyit sumri ngu ai tsawra ai myit hpe kahtap hpun nga mu. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Dai gaw, dai ni ndai mungga hta hpa hpe mu lu ai ta nga shaloi, hkum tsup ai tsawra myit ngu ai daw hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang a tsawra myit gaw hkum tsup ai tsawra myit re. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham sai nang ngai anhte yawng hkra hte hpe mung, Karai Kasang gaw dai hkum tsup ai tsawra myit hta matut na asak hkrung shangun mayu ai. Rai timung, dai ni anhte na tsawra myit ni gaw n hkum tsup taw nga ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw hkum tsup ai, ra n rawng ai tsawra myit re. Dai ni anhte shinggyim masha ni a matu hkum tsup dik ai tsawra myit re. Karai Kasang dai ni anhte hpe gara hku tsawra ai? Anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam yawng mahkra hpe shi yubak a shabrai si ai ngu nga rai de sa ra na kaw na anhte hpe hkye la ai re. Karai Kasang anhte hpe tsawra na hkye la ai lam hta, anhte tsawm na, n tsawm na, kaja na, n kaja na, ngu ai hpa n nga ai. Anhte shinggyim masha yawng hkra hte hpe shi tsawra ai majaw, shi a asak hte anhte hpe galai la ai re. Dai ram hkum tsup ai tsawra myit, dai ni anhte kaw n nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe dai hkum tsup ai tsawra myit hta matut na asak hkrung shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni ndai mungga hta tsun ai gaw, dai nlang hte a ntsa e, nlang hte ngu ai ra mara nga manga yawng a ntsa hta, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai nlang hte yawng a ntsa hta e, hkum tsup re ai, hkum tsup ai, matut na hpa makyit sumri ngu ai, tsawra ai myit yawng kaw nga na matu, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai re. Dai gaw, dai ni Karai Kasang a kasha rai sai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham sai nga, dai ni anhte Hkristan ni, hpa majaw hkum tsup ai tsawra myit anhte kaw n nga ai. Hpa majaw ndai hpe tsun ai i ngu shaloi, dai ni anhte a tsawra myit gaw ra rawng ai lam law law re. Karai Kasang tsawra shangun ai hku anhte n lu tsawra ai. Karai Kasang gaw mungga hta anhte hpe tsun da sai, tinang hkum tinang tsawra ai zawn, na a htingbu manang wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra u. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shi hkum hte maren anhte hpe tsawra ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi hkum hte maren anhte hpe tsawra ai. Shi a asak hta grau nna dai ni anhte hpe tsawra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe e tsawra ai majaw, shi a asak hte galai nna anhte hpe yubak a shabrai si ai ngu ai ari kaw na anhte hpe hkye la ai re. Hpa majaw hkye la ai ngu shaloi, tsawra ai majaw re. Dai ni anhte shinggyim masha ni mahtang she Karai Kasang a tsawra myit hpe n chye na na anhte n hkap la ai law law re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw masha n ginhka ai, amyu ru sai n ginhka ai, nang ngai nga na n ginhka ai, mungkan kaw nga ai shinggyim masha yawng hkra hte hpe shi tsawra ai, shi hpan da mada yawng hkra hte hpe tsawra ai. Dai tsawra ai myit a majaw sha dai ni anhte hpe hkye la ai re. Hta n-ga na mung anhte hpe hkye la ngu nna Karai Kasang anhte hpe n kabai da ai, mungkan ga kaw asak naw hkrung ai ahkying ten hta, lu na, sha na, bu na, hpun na, ra n rawng hkra mung Karai Kasang lit la ya ai zawn, dai ni anhte a asak hkrun lam hpe mung galoi mung makawp maga bau sin ya ai Karai Kasang re. Dai Madu Yesu Hkristu gaw Emanuela Karai Kasang anhte hte rau galoi mung rau nga ai, galoi n kabai da ai, anhte hpe galoi ma tsawra nga ai Karai Kasang re. Karai Kasang a tsawra myit gaw hkum tsup ai. Dai ni anhte kaw nga ai tsawra myit hpe anhte bai jen jep yu ga. Anhte na tsawra myit gaw gara hku ta? Dai ni anhte na tsawra myit gaw garan ginhka nna tsawra chye ai. Lama ma a majaw anhte tsawra chye ai. Tinang myit ra ai hku n rai wa yang, dai ni anhte n lu tsawra mat sai. Dai ni anhte gara hku di na, ndai hpe hkum tsup ai tsawra myit ngu na Karai Kasang a man hta anhte gara hku ma n lu masat ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw hkum tsup ai, ra n rawng ai, yawng mahkra hte a matu law htam hkum tsup ai tsawra myit re ngu hpe tsun yu ai. Dai majaw, nlang hte a ntsa hta hpa baw nga ra a ta ngu shaloi, hkum tsup ai tsawra myit nga ra ai. Na a magam bungli a ntsa, na a manaw manang ni a ntsa, na a nta masha ni a ntsa, na a nawku hpung a ntsa, dai nlang hte yawng a ntsa hta, hkum tsup ai ngu ai Karai Kasang a tsawra myit hta anhte madung da ra ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, tsawra ai ngu shaloi, hkum tsup ai tsawra myit hte anhte tsawra ga. Masha shagu gaw, shinggyim masha yawng hkra hte gaw, hkum tsup ai ni n re ai, ra rawng ai ni law law re. Dai ni anhte kaw na hkawt, Karai a man, shinggyim masha man hta ra rawng ai lam, gawng hkye ai lam law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang pyi anhte hpe lu tsawra jang, dai ni anhte hpa majaw n lu tsawra ai? Nang kaw nga ai tsawra myit gaw, kadai a tsawra myit ta? Karai Kasang a tsawra myit re ai nga jang gaw, hkum tsup ai tsawra myit hte anhte matut na tsawra na matu re ai, n-gun jaw mayu ai. Matut na chyum mungga daw langai mi hpe anhte matut na madat hkam la ga. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 13 kaji 10 hta e, tsawra ai gaw htingbu wa hpe n hkru n hkra galaw yu ai n rai. Dai rai nna, tsawra ai gaw jep ai tara a shatup shadik ai lam rai nga ai. Tsawra ai gaw htingbu wa hpe shaden shada na matu n re ai, anhte a manaw manang ni hpe anhte akyu yawm na matu galoi n galaw ai. Tsawra ai teng yang, dai ni anhte htingbu ni hpe anhte jahten shaza ai lam n galaw ai. Ngu mi gaw, tinang a hkum hte maren tsawra ai ngu hpe, dai ni mungga hta mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a tsawra myit wa, na a htingbu manang wa a akyu yawm na matu re ai nga jang, dai ni anhte na tsawra myit gaw hkum tsup ai tsawra myit n rai sai. Hkum tsup ai tsawra myit gaw mara yawng hpe magap ya ai, tinang hkum hte maren manang wa hpe tsawra ai, hta n-ga na mung, dai Madu a tsawra myit hta yawng hpe lakawn lanawn nna, kaja ai lam hta, mungga lam hta matut na lam shating ya ai re, ngu hpe chye na lu ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw, dai ni anhte shinggyim masha yawng hkra hte hpe, si ai ngu ai ari kaw na hkye la nna, htani htana asak ngu ai mungga lam de lam madun ya ai tsawra myit re. Dai ni anhte na tsawra myit mung dai hte maren rai ra. Anhte a htingbu manang, anhte a dum nta masha ni, anhte a manaw manang ni hpe, dai Madu a tsawra myit hta matut nna lakawn lanawn lanu lahku nna e, dai asak lam ngu ai mungga lam hta anhte matut nna, shanhte hpe e lam madun na matu re. Ndai gaw Karai Kasang kaw na sa ai hkum tsup ai tsawra myit re ai. Matut na bai tsun ai gaw, jep ai tara a shatup shadik ai lam rai nga ai. Dai tsawra ai ngu ai gaw, jep ai tara a shatup shadik ai lam re ai, nga na tsun da ai. Dai gaw, jep ai tara shatup shadik ai ngu shaloi, Karai Kasang hkang da ai lam hpe anhte hkan nang ai lam, hkan sa ai lam re, shatup shadik ai lam re, ngu hpe e, dai ni anhte mu lu chye lu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang kaga lam ni gade ma shakut yang shakut taw u ga, kyit sumri ngang ai, hkum tsup ai tsawra myit ngu ai nang kaw n nga yang, dai Karai Kasang a tara hpe dai ni anhte ni tawt lai ai hte maren sha re nga ai. Dai ni anhte n hkan ai hte maren sha re. Kaga lam ni gade ma galaw yang galaw u ga, tsawra myit n lawm yang, kaman lila sha re. Tsawra myit n lawm yang, dai ni anhte a asak ap nawng kau hkra rai timung, Karai Kasang a man hta hpa lachyum n pru ai, akyu n rawng ai. Dai majaw, ahkyak ai gaw hpa baw ra ai ta ngu shaloi gaw, dai ni anhte langai hpra hta e hkum tsup ai tsawra myit ra nan ra ai. Matut na chyum mungga daw langai mi hpe bai anhte madat hkam la ga. Nanhte shada da tsawra nga myit ga, ngu nna she ngai nanhte hpe ndai ga matsun ni jaw da made ai. Nanhte shada da tsawra nga mu. Dai ni ndai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe jaw da ai tara re, jep ai tara re. Dai ni ndai hpe anhte hkan ra ai lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, anhte a tsawra myit ni hpe bai jen jep yu ga. Karai Kasang nang hpe tsawra ai gaw, nang kaja na n re, nang n kaja na n re, nang hpa baw mung byin taw na n re ai. Dai ni anhte hpe e Karai Kasang gaw, anhte grai hkrak, grai kaja, grai nyam na tsawra ai n re ai. Dai ni anhte yubak lu nga ting pyi naw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe tsawra ai re ai. Dai ni anhte yubak mara ni hpe shi a tsawra myit hte magap kau ya ai. Shi a tsawra myit hte anhte a shut pyit ai yawng mahkra hpe magap kau ya ai re. Anhte a gawng kya ai lam ni hpe chye na ya ai, anhte a n hkum n tsup ai lam ni hpe hkap la ya ai, anhte a Karai Kasang a man hta shut pyit ai lam ni hpe mara dat ya let, kashin kau ya let, shi a tsawra myit hte anhte na asak hkrun lam yawng mahkra hpe ka-up kahpwi nna, anhte hpe dai tsawra myit hta jahkum jatsup nna, anhte hpe tsawra la ai re. Dai majaw dai Karai Kasang a tsawra myit nang ngai anhte langai hprai hta mung nga ra ai, kaning re ai tsawra myit ta? Hkum tsup ai tsawra myit re. Dai ni anhte masha langai hpe yu ai shaloi, hkum tsup ai tsawra myit hte anhte yu ga. Dai shaloi yawng mahkra hte gaw Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte mu chye wa na ra ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte langai hprai hpe hkum tsup ai tsawra myit hta matut na yawng hkra hte hpe galu kaba wa shangun mayu ai re. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta galoi muk myit dum ga, manang wa a ra rawng ai lam, manang wa a gawng kya ai lam, manang wa a n hkum n tsup ai lam hpe anhte n yu ai sha, dai manang wa a ra rawng ai lam, n hkum n tsup ai lam ni yawng a lahta, nlang hte a lahta hta, nlang hte a ntsa hta, Karai Kasang a hkum tsup ai tsawra myit hte anhte mu ai shaloi, anhte yu ai shaloi, nlang hte yawng mahkra hte gaw, dai tsawra myit hta yawng hkra hte gaw hkrum mat na ra ai, yawng hkra hte gaw hkrak wa na ra ai, yawng hkra hte gaw kaja wa na ra ai. Ahkyak ai gaw, dai ni anhte langai hprai hkum tsup ai tsawra myit nga na matu ahkyak ai. Dai tsawra myit gaw yawng hpe jahkum tsup ya lu ai re. Dai tsawra myit gaw mara yawng hpe magap ya lu ai re. Dai tsawra myit gaw yawng a asak hkrun lam hpe Karai Kasang a man hta a lu shangun ai re. Dai majaw, na a mara mu ai myi rau sha anhte yu taw jang, galoi ma hkum tsup wa na n re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a hkum tsup ai, makyit sumri ngang ai ngu ai, dai tsawra myit hta anhte yu ai shaloi, anhte mu ai shaloi, anhte shaga ai shaloi, anhte hkawm sa ai shaloi, nlang hte yawng mahkra hte gaw hkum tsup wa na ra ai. Karai Kasang a chyeju kata hta hkum tsup ai lam anhte hkam la lu na ra ai, ngu na dai ni mungga hte rau n ram mi yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, dai Karai Kasang kaw na chyeju hte akyu ara gaw tutnawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.